Bia kä mal kä Nuer Online TV. Ɛn ruac bal ni kä jɛn gua̱a̱th mɛ ca lat ɣöö ca nɛy ti cop kɛ bärɔw ca kɛ näk kä Akobo, kɛnɛ nɛy da̱ŋ wäl ti ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t ɛ ŋuɛ̈tni Murleni ti ci ɣɔk wä kual rɛy wec kä Akobo. Ɛn walɛ cäŋ kä 6 kä pay 2 ruɔ̱n 2024. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi ruac ɛmɛ jɛ nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö dee lɛr kɔn dee kɛn kula cup guäth tin go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n ba bi subscribe, kɛ ɣöö bi lɛr tin kɔn tin ba nööŋ kɛ Nuer Online TV bikɛ cɔm mal la cup kä ji̱ kɛ pɛth. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ci mi cia liŋ ɔ. Ca lat ɛn ɣöö ca nɛy ti cop kɛ bärɔw ca kɛ näk rɛy wec kä Akobo ɛ Murleni, kä ca nɛy wäl moc kɛ buɔ̱ɔ̱t rɛy wec kä Akobo County rɛy wec kä Jonglei State. Kɛ Sunday, ci Murleni ci kɛ riɛk mi ce̱t ɛn ɛmɔ ci kɛn ɛ la lɛt. Pok Nyaŋ Tu Jiɛk ɛ jɛn kuäär kiɛ commissioner Akobo County. Pok Nyaŋ cɛ lat ɛn ɣöö kɛ nɛy tin na̱k kɛ naath kɛ Murleni kä kɛ ŋuɛ̈tni tëë ca mal ben lat kä Akobo kamdiɛn kɛ Lɔw Nuäär community kɛnɛ Murleni community kiɛ naath in kɔn tin la jäpɛ. Kɛ gua̱a̱th ëëdan ca mal ca jɛ lat ɛn ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn dee lɛ la mɛk ci jäpɛ cɛ ɣɔk cɛ kɛ dia̱a̱p ben a naŋ kä Akobo, kä cikɛ naath dia̱a̱p ben a näk kä cikɛn gaat bä cikɛn kɛ dee pec. Cua ruac ɛmɔ ca jɛ kueŋ piny ɛ lo mat kiɛ mal mi ca yan piny ɛ kɛn dhor da̱ŋ rɛw. Ci ŋuɛ̈tni Murle ben kä buɔ̱n mi di̱i̱t kɛ jɛn gua̱a̱th pay wee cukɛ yieth kɛ ŋuɛ̈tni tin kɔn te rɛy wec ɛn wi̱ni rɛy wec kä Akobo. Ɛn gua̱a̱th mi cu kɛn nɔk cu kɛn kɛ naŋ rɛy ɣɔɔk. Thiec kä kuäär Akobo ɛ kuäär Murleni, kuäär Akobo thiec ɛ kuäär Murleni ɛn ɣöö ɛŋu mi ci tuɔɔk kä mal ëë ca tha̱a̱ny. Cia mal cia jɛ däk kiɛ kɛn yɛn däk. Ci kuäär Murleni Abraham Keleŋ, mɛ la läri ɛ lat rɛy wec ɛn wi̱ni kä GPAA kiɛ Greater Pibor Administrative Area. Cɛ jɛ lat ɛn ɣöö kɛn nɛy tin kɔn tin ci ɣɔk ci kɛn kɛ wä naŋ wi̱ni kiɛ cikɛ naath ci kɛn kɛ wä ma̱k rɛy wec kä Akobo ci kɛn ɛ lat ɣöö ci kɛn ɛ liŋ. Cɛ lat ɣöö kɛn naath tin kɔn ti wan a ma̱k ɛn wi̱ni kɛ nɛy ti thil liŋ kɛ kumɛ min te rɛy wec kä Pibor. Ci kɛn lat ɣöö lɛt kɛn kɛ wi̱diɛn ci nɛy mɛt kɛ kɛ riɛkdan ci kɛn ɛ lat ci nɛy mat kɛ kɛ. Duŋni ɣöö bi kumɛ mɛn la kumɛ Murleni kiɛ kumɛ Greater Pibor Administrative Area. Bɛ mɛn daan ciɔl ɛ la̱t bɛ jɛ yi̱k go̱r ɛn ɣöö tuɔɔk kɛ i̱di. Ɛn Greater Pibor Administrative Area ɛn wi̱ni te ni jäpɛ thi̱n kɛnɛ bär kiɛ Anyuak kɛ naath tin kɔn tin cieŋ kɛɛl. Ca lat ɣöö ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk, cikɛ nɛy ti cop kɛ bärɔw ci kɛn kɛ näk kɛ nɛy wäl ti tekɛ buɔ̱ɔ̱t. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat ɛ ramdan la commissioner rɛy wec kä Akobo, ɛ jɛn lɛ da̱a̱n di yɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛy bärɔw ti ca näk kɛ nɛy wäl ti ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Ɛn walɛ cäŋ kä 6 kä pay 2 ruɔ̱n 2024. Ɛ jɛn da̱a̱n di kɔ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Bia tekɛ mal. Bye bye.